Kulucheza kwa choka katakwe abase ni piti nontaji atakate auze makosana kwa bwela madada auze makofana kwa bwela mafada auze makosana nene ini jeno tupaki waku Zambia kanene ini jeno muuze umadalila yo mataye tiko kana ndikuzidalila siku kana dilindisho ndikuvaya kwa tinsapo ndikaweke ndikamatema stapo ukamatula kaya izo ndizako bebi yako ikuti ndijame yako mamuna kosa mamoa nde amamwachani nde iyeyo amamwachani nanga ukufuna undiuze fish kumbali yake amasunga chaningini mu fridge style ndikuuze style ndikutole picture ungomenya smile ndinapita ndikubwela nditadusa emayo ndinakira timafana tinalila amayo onabo mafo anandiuza usafoke ukukuti mwebawa komano usafoke ndinango yanka okay mwini fili muncho maliza sife afano nyasa nkope Eyo Kings ndancholela ntumbamu biti indaja komano mutubamu chibiti chikukoma chimba chilimimba inde biti ndi stomach chilimba chilimimba yo makosana mumakwana ndemafana akunama ifefana timadana nzachibwana chifana chakundeka kuchoka kupita lucheza kukamveka ine ndifana obeba olo makosana akuti watitenga ukunama watile pela satana kutimwesa mowa umaesa tizivana kutipasa kisikena kwa kumahagana kutipasa plani kena kwa kumaikana koma ukunama Yesu wanga amakwana usiku masana amaona sama kona ama nditetezela olo ndili kuchikona ama nditetezela Yesu wanga ndijimpona ninaimba jifaya limix yake chigulu kumveka ngati kwaya ndinifana ovaya ukuku watitenga nyimbo zizi ndizovaya olo kumakosana biti itu yata kodi mukutani mafana kodi tugwilizana kodi muyika ina kapenda basi tizivaya